mis amigos. Hola, soy Tito. Me da gusto volverte a ver. Hoy vine al bosque a pasear. ¿Escuchaste ese sonido? Oigámoslo de nuevo. ¿Ya sabes quién hace ese sonido? Digamos juntos quién hace ese sonido. Ese sonido lo hace la abeja. Muy bien. ¡Excelente! Hoy descubrimos un nuevo sonido juntos. ¡Wow! Con tu ayuda pude saber de quién se trataba. Iré a buscar más sonidos. Te veo en un próximo video. Suscríbete a mi canal y ve más de mi contenido. Soy Tito y este es mi mundo.